күнүнэн, оҕолоор! Мин аатым Матрена Васильевна Мандарова диэн Дьокуускай куоракка Айыы Кыһата национальнай гимназияҕа саха тылын уонна литературатын үөрэтэбин. Бүгүн эһиэхэ уруок ыыта кэллим. Уруокпут тиэмэтэ Тимофей Егорович Сметанин Мэхээлэчээн булчут кэпсээннэрэ. Билэрбит курдук, булугас өйдөөх, тобуллаҕас толкуйдаах, Үлэһит киһи олоҕу оҥорор. Биһиги өбүгэлэрбит күннээҕи олохторугар, үлэлэригэр-хамнастарыгар, дьарыктарыгар көрсөр кыһалҕаларын дириҥ толкуйдарынан, өйдөрүнэн быһаараллара. Саха киһитэ мындыр өйдөөх, үтүө санаалаах үлэһит бэрдэ киһи. Ону биһиги Мэхээлэчээн булчут кэпсээннэрин ааҕан өссө төгүл итэҕэйиэхпит. Бу кэпсээни саха норуотун тапталлаах суруйааччыта Тимофей Егорович Сметанин суруйбута. Тимофей Егорович Сметанин буойун-бэйиэт, суруйааччы, драматург. Кини 1919 сыллаахха сэтинньи 25 күнүгэр Кэбээйи оройуонун Тыайа нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Оскуолаҕа хойутаан 11 сааһыгар киирбитэ. Үөрэнэр кэмигэр литературнай куруһуокка дьарыктаммыта, кини олус үчүгэйдик уруһуйдуура, оскуола иһинэн илиинэн таһаарар Сардаҥа сурунаалга худуоһунньуктаабыта. Тимофей Сметанин оскуола кэмнэриттэн хоһоон айыыга бастакы холонууларын саҕалаабыта. Бастакы хоһоонун Былатыан суолун баттарбын 1937 сыллаахха айбыта. Хоһоонноро Бэлэм буол большевик хаһыаттарга бэчээттэнэн тахсаллара, суруйааччы хоһоонноругар туспа ураты ойуулуур дьоҕура тута көстүбүтэ. Ол курдук күннээҕи олох көрүдьүөстээх түгэннэрин бэлиэтээн көрүү, ону судургу тылынан-өһүнэн, бэргэн этиилэринэн таба тиэрдии кини айымньыларыгар баара. Тимофей Сметанин Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа. 1941 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии саҕаламмыта. Тимофей Егорович 1942 сыллаахха күһүн Сэбиэскэй Армияҕа ыҥырыллыбыта. Сэрии кэмигэр Орловскай-Курскай туһаайыыга, Хотугулуу-Арҕааҥы Иккис Прибалтийскай фроҥҥа кыргыһыыларга өстөөҕү утары охсуспута. 1944 сыллаахха сайын ыараханнык бааһыран Сахатын сиригэр эргиллэн кэлбитэ. Тимофей Егорович Сметанин бойобуой үтүөлэрин, хорсунун иһин мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Дойдутугар кэлэн айар үлэнэн күүскэ дьарыктаммыта. Суруйааччы оҕолорго анаан элбэх интэриэһинэй айымньылары бэлэхтээн хаалларбыта. Олору билиһиннэрдэххэ, 1943 сыллаахха сэрии кэмигэр Яков Стручковтуун суруйбут «Мэхээлэчээн булчут кэпсээннэрэ» диэн кырдьаҕас булчут оҕо эрдэҕинээҕи көрүдьүөс сырыыларын туһунан кинигэ бэчээттэммитэ. Бары сөбүлээн аахпыт «Күөрэгэй» диэн кыыс туһунан остуоруйабыт 1945 сыллаахха кинигэ буолан тахсыбыта. Манна билэрбит курдук үтүө аһыныгас санаалаах кыыс эргэ өтөххө кутуйахтары кытта доҕордоһорун, араас мүччүргэннээх сырыыларга түбэһэрин туһунан кэпсэнэр. Суруйааччы үөрэҕэр кыһаллыбат, дьиэтээҕи үлэтин толорбот үөрэнээччи туһунан Куоска олоҥхото остуоруйатыгар кэпсиир. Бу остуоруйа 1946 сыллаахха бэчээттэммитэ. Онтон сэриигэ сылдьыбытын туһунан Тимофей Сметанин оҕолорго анаан Егор Чээрин диэн сэһэнин 1947 сыллаахха суруйбута. Бу сэһэҥҥэ саха саллаата Егор Чээрин Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сылдьара кэпсэнэр. Егор Чээрин саха бастыҥ саллаата. Ыарахан түгэннэри булугас өйүнэн, мындыр толкуйунан, сатабылынан ааһар. Түмүгэр куруук кыайыылаах тахсар. Эһигини, оҕолоор, Тимофей Сметанин айымньылара төрөөбүт дойдуну таптыырга, айылҕаны кэрэхсииргэ, үчүгэйи-куһаҕаны араарарга, дьоһун дьон буола улаатарга үөрэтэллэр. Суруйааччы ураты юмордааҕа, олоҕу олус таптыыра, бытархай да түгэннэргэ сырдыгы, үтүөнү көрөр киһи этэ. Ол да иһин биһиги кини айымньыларын сөбүлээн ааҕабыт. Билигин кинигэбит 133 сирэйин арыйан, Мэхээлэчээн булчут кэпсээннэрин көрүөххэйиҥ. Бу айымньыга барыта 15 тэттик кылгас кэпсээннэр киирбиттэр. Манна Мэхээлэчээн булчут мүччүргэннээх сырыыларга түбэһэрин туһунан кэпсэнэр. Ол курдук кини куһу ураҕаһынан бултуур, бөрөнү күөгүнэн тутар, эргэ балаҕан халҕаныгар кыбытан өлөрөр. Мэхээлэчээн эһэни да миинэн турар, тайахха да тэпсиллэн өлө сыһар. Манна араас кыыллар олохторо, майгылара көстөр. Куобах кыра оҕолуу ытыыр, сиэгэн олус күүстээх, оннооҕор кымырдаҕас эһэни кыайыан сөп эбит. Мэхээлэчээн булчут өйүнэн адьырҕа кыыллары кыайар, толкуйунан быыһанар суолу булар. Дьэ, оннук киһи эбит Мэхээлэчээн булчут. Билигин болҕойон истиэххэйиҥ эрэ. Үгүс эрэйдэри эҥээринэн тэлбит ааттаах булчут Мэхээлэчээн оҕонньор бу киэһэ биһиэхэ кэпсиэх буолбут тылын толорон, биһиги кыра эрдэхпитинэ диэн саҕалаан барда. Этэрбэс чааркаан буолбуттаах. Күһүн сир-дойду, от-мас бука бары маҥан таҥастарын таҥныбыттар. Мин балтыбыныын олорор күөлбүт уҥуоргутуттан ала оҕуспутунан от тиэйэ бараары букунаһа сырыттахпытына, ийэм тахсан, «Тоойуо, балтыҥ атаҕа тоҥуоҕа, атын этэрбэстэ кэтэрт» диэтэ. Дьиэҕэ киирдибит, этэрбэс көрдөөн көрдүм да, булбатым. «Эн хаал, атаҕыҥ тоҥуо» диэн балтыбар эттим. Киһим хараҕын куһаҕаннык көрдө, сирэйэ кытарда, онтон хараҕыттан уу-хаар баһылынна. «Ыы-ыы-ыы, илдьэ бар, хаалбаппын!» дии-дии ытаан санна ыгдаҥныы түстэ. Онтон оһох кэннигэр аҕам улахан этэрбэһэ ыйанан турарын сулбу ойутан ылан балтыбар кэтэрдэн кэбистим Ытыыра уурайда, үөрүүтэ улаатта, от тиэйэ бардыбыт. Обургу соҕус оту тиэйэн истибит. Мин суолтан тэйиччи соҕус сиргэ хапчыга туһахтааҕым, ону көрөөрү оҕуһу тохтотон, кырымах хаар устун туһаҕым диэки сүүрдүм. Кэннибиттэн балтым саппай уопсан, бу ситиэхчэ буолан иһэр. Хабдьы иҥнибит буоллаҕына, балтыбын эмискэ үөрдүөм диэн ситтэрбэт санаанан өссө күүскэ түһэн кэбистим. Сыыра эрэ сүүрэн туһахпар тиийэ оҕустум. «Хабдьы! Хабдьы!» диэн хаһыытаатым. Өйдөөн көрбүтүм, хабдьы буолбатах, кырынаас эбит. Мин үтүлүкпүн уһулаат, сыгынньах илиибинэн түстүм. Илиим уот аһыйда. «Айакка!» диэбиппин кулгааҕым эрэ истэн хаалла. Арай илиибин айахпар батар биэрэн олорор эбиппин. Туһахпын быһа тардан кэбиспиппин. Мин кэлбит суолум устун кырынаас сүүрэн тырыҥойо турда, кэнниттэн ыстанным, туһахха иҥнэн ыарыыламмыт кырынаас истиэхчэ буоллум, кини да ыксаата быһыылаах. Балтым сүүрэн иһэн иҥнэн, сэриинэн барда. Улахан этэрбэһэ туура ыстанна. Өлүү болдьохтоох диэбиккэ дылы кырынаас, уун-утары сүүрэн иһэн, куотар эрэл сири булбуттуу этэрбэс иһигэр сып гынан хаалла. Мин ойон тиийэн этэрбэс айаҕын саба туттум. Ити курдук дьиктитик бултаан, үөрэн-көтөн дьиэбитигэр тиийэн кэллибит. Билигин кэпсээн истибиппитинэн ыйытыыларга хоруйдуохха. Хоруйдарбытын бэрэбиэркэлэнэбит. Мэхээлэчээн балтын кытта ханна баран эрэллэрий? От тиэйэ. Балтыгар ким этэрбэһин кэтэртэй? Аҕатын этэрбэһин. Аара суолга уол тугу көрө сүүрдэй? Туһаҕын. Ханнык булка анаан туһах иитэр эбитий? Хабдьыга. Туһаҕар туох иҥнибитий? Кырынаас. Кырынаас уолтан хайдах куоттай? Уол илиитин ыстаан. Кыыл куотан иһэн ханна киирдэй? Этэрбэс иһигэр. Бу этэрбэс кырынаас суолугар хайдах баар буолла? Балта охтубутугар этэрбэһэ туура ыстаммыт. Билигин хоруйдарбытыгар булка сыһыаннаах тыллары булабыт. Кырынаас. Кырынаас диэн тугуй? Кырынаас, нууччалыыта горностай, уһун эттээх-сииннээх, кылгас атахтаах, уһун моойдоох, үс муннуктуҥу төбөлөөх, оччо улахана суох төгүрүктүҥү кулгаахтаах кыра сиэмэх кыыл. Кыһыҥҥы түүтэ маҥан, кутуругун төбөтө хара, сүрдээх сымса, түргэн. Иккис тылбыт хабдьыга. Хабдьы, нууччалыыта куропатка. Орто кээмэйдээх көтөр, дьыл кэминэн дьүһүнүн уларытар, кыһын мап-маҥан, кутуругун төбөтө эрэ харалаах буолар. Сиргэ сылдьан аһыыр, элбэхтик көппөт. Туһах Нууччалыыта селок. Мас көтөрүн куобаҕы бултуурга анаан сылгы кутуругун сиэлиттэн эбэтэр синньигэс боробулуохаттан оҥоһуллубут булт тэрилэ. Саха эр киһитэ уол, уол оҕото туох дьарыктаах эбитий? Болт. Онтон туох үлэлээҕий? Хоруйдарбытыгар эппиэти көрдүүбүт. От тиэйэр. Ол аата от-мас үлэтэ. Дьэ ити курдук Уол оҕо кыра эрдэҕиттэн дьиэ таһынааҕы үлэҕэ көмөлөһөн, бултаан улаатар. Булка эттэххэ, Мэхээлэчээн булдун кырынааһы ыларыгар тугу сыыстай? Уол сыгынньах илиитинэн кырынааһы ылла. Ол аата булчут хайдах буолуохтааҕый? Булчут сэрэхтээх буолуохтаах. Кырынаас куоппутугар уол тугу гыннай? Эккирэттэ. Ол аата булчут түргэн буолуохтаах. Түмүккэ уол кырынааһын Эккирэтэн, ситэн, тутан ылла. Булчут сыалын ситиһэр буолуохтаах. Биһиги туох түмүккэ кэлэбит? Мэхээлэчээн хайдах киһи эбитий? Мэхээлэчээн Дьиэ кэргэнигэр көмөлөһөн от-мас үлэтигэр сылдьар, бултуурун сөбүлүүр. Кини олус үлэһит, түргэн туттуулаах, сыалын ситиһэр, булугас өйдөөх, үтүө санаалаах киһи эбит. Дьэ, Итинник буола улаатан эрэр Мэхээлэчээн уол. Ол быыһыгар кини араас көрүдьүөс түгэннэргэ түбэһэр. Бу кэпсээҥҥэ туох көрүдьүөс түгэҥҥэ түбэстэй? Кини балта охтубутугар этэрбэһэ туура ыстаммыт. Түмүккэ. Оҕолорго дьиктитик бултуулларыгар туох көмө буоллай? Аҕаларын этэрбэһэ. Биһиги оҕолоор бүгүн айымньы биир түгэнин аахтыбыт. Сөбүлээтигит дуо? Эһиги салгыы үс түгэни кинигэҕитигэр ааҕаарыҥ уонна дьиэҕэ үлэнэн сөбүлээбит кэпсээҥҥитигэр талан комикс уруһуйдуугут. Комикс диэн кэпсээн ойуу хартыынанан бэриллиитэ. Биһиги бүгүҥҥү уруокпутугар тугу биллибит? Суруйааччы Тимофей Егорович Сметанин олоҕун уонна айар үлэтин кытта билистибит. Мэхээлэчээн булчут кэпсээннэриттэн биир түгэни аахтыбыт. Кэпсээн ис хоһоонун өйдөөтүбүт, тылбытын байыттыбыт, Булт туһунан булчут хайдах буолуохтааҕын ырытыстыбыт. Бүгүҥҥү уруокпут түмүктэннэ, көрсүөххэ диэри.